اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. Ngèrèng areng-sareng. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله. Ngèrèng santrè neng adâ'. Nur Muhammad. Ngèrèng lèngghi, lèngghi sadhâjâ. صلى الله لا إله إلا الله. Sekali lagi. حسبي جل الله ما في قلبي. نور محمد. لا إله. Sekali lagi, sekali lagi. حسبي. ما في قلبي. نور محمد صلى الله لا إله إلا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab ha. Ha. Mon bâdâ orèng olo' salam, ajâwâb lèha mongoman bi' dhibi'ân, yâ. Terro salamet, bâdâ orèng yâ olo' salam, lo' jâwâb. Jellassaghi sakonè', marè ngajhi bâdâ ollèna. Du'-budhu' palèngghi sadhâjâ mèrengngaghi. È salam ka'dinto bâdâ tello' keistimewaan. Pasèra orèng sè ajâwâb salam sè partama, ajunan èpasalamet. Sèra pon bisaos sè ajâwâb salam, nèka ajunan èpasalamet. Èpasalamet dalam segala hal. Jhâ' sakèng sampèyan marèna èpatè'ana orèng, bi' Allah èpasalamet. Lantaran ajâwâb. Jhâ' sakèng sampèyan dhi' musibah mangkèn, bi' Allah jâwâb sè partama. Sè nomer duwâ', ajunan bân Allah èparèng rahmat, èparèng partolongan. Jhâ' sakèng rèng taro'an mangkèn disibukkan dengan masalah. Ajunan andi' problem yang sangat tidak mungkin bisa tercapai. Ajunan è malem mangkèn kalabân rahmat Allah, kalabân partolongan Allah, semuanya akan tekka hajat. Amin ya rabbal. Sè nomer tello', ajunan èparèng barokah. Dhâddhi jâwâb, mè' monyè, Cong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء، أما بعد. Wajahmu sangat menggoda. Kalau ada orang membicarakan kekuranganmu, tersenyumlah. Kekuranganmu saja dibicarakan, apalagi kelebihannya. Songot tèpès kan dâlânan ma' kaè. Cangkolang, ya. Hadratal kiram, para alim, para ulama, para kiai, para lora, para habaib, para asatid, para gus, sadhâjâna sè sanget abdhi dhâlem tor amoljâ'aghi. Wa nakhussu bi dzikrih Al-Mukarram ghuru bhâdhân kaulâ, Kiai Haji Zainur Rafiq, èngghi. Sè sanget abdhi dhâlem tor amoljâ'aghi. Ahinal mahbub, ghuru abdhi dhâlem, Kiai Gus Kholil Absor sè sanget abdhi dhâlem tor amoljâ'aghi. Bân ta' lebbi jhughân, nèka bâdâ sèttong kanca kèng ghâjâna pamolepa ka bulâ. Gus Hamid Rahamid. Sè sanget abdhi dhâlem tor amoljâ'aghi, dhân bân dâ' jhughân para kiai, para asatid, para seppo. Sè dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttongnga, tapè abdhi dhâlem ta' bisa ngorangè rasa ta'dhim ajunan. Sè sanget abdhi dhâlem tor amoljâ'aghi. Ngèrèng, è malem mangkèn ka'dinto ajunan sadhâjâ areng-sareng asokkor dâ' Ghustè Allah, sè ka'dimma ajunan èpatapangghi, ajunan èpaalong-polong, bânnè èlong-papolong. Mon èlong-papolong dhâggi' malem, tanya'aghi ka Lihare. Mon èlong-papolong dhâggi' malem. Mon mangkèn acara pangajiân along-polong. Moghâ mandhâr along-polong ka'dinto sareng Ghustè Allah paghi' bhâkal along-polonga sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya manusia di dunia ini yang belum pernah sama sekali berkhianat, walaupun satu kalimat. Sè ka'dimma orèng taro'an è malem mangkèn mengharapkan syafaat, baik è dhunnya ngantos paghi' dâpa' alam akhèrat. Amin ya rabbal. Sè tello kalèna, ngoca'aghi sèbu mator sakalangkong sanget dâ' moderator acara, dâ' abdhi dhâlem sè ampon aparèngè bâkto dâ' abdhi dhâlem. Abdhi dhâlem cè' kaso'onna. Sebetulnya saya mau ngaji di sini keliru, ya. Kenapa kok keliru? Wong sini ada orang-orang alim. Bulâ nèka kiai gendheng, la onèng napa? Di pondok ta' bisa apa-apa, ta' bisa apa-apa. Bân kalerressan, bân Gus Ulil Absor kèto. Beliau orèng Bhângkalan, bulâ Bhângkalan. Bulâ budhâbân bân Gus nèka, beliau Bhângkalan, bulâ Bhângkalan. Kèng Bhângkalan teppa' ka Bâto Kalèthak tar-centaran. Teppa' ka anan rèng tanè, Bâto Kalèthak tar-centaran. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bukan nasab yang menentukan nasibmu. Abâbâli polè bân Abdullah. San-mèsan tanya'aghi bi' bulâ, ghi. Andi' bhâkal. Andi' cewek. Bah! Kèn, kèn, lu, kèn, lu, adhep ka sana. Adhep ka adâ', adhep ka adâ', adhep ka adâ'. Sèngko' rè jhâ' panongap, padhângal, marè dhângal. Lha. Mon pacar kakè ta' endâ', mènta can-bâcan ka èsona. Jika surat Yusufku tidak mampu meluluhkan hatimu, Dek, izinkan kulantunkan surat Yasin sebagai penutup kisah hidupmu. Lah! Maso'. Eh, dah salah. La nyella' malolo bâghellâ'. Cangkolang, Kiai. Ta' napa ghâjâ', Kiai. Karena nèka pangajiân bânnè nèng pondhuk rajâ, ghi. Mon pondhuk rajâ bulâ lo' bângalla ghâjâ'. Dinah pon, nèka masyarakat sè bânnya' sè hadir, ghi. Masyarakat awam sè bânnya' sè hadir, bulâ ngajhi ros-loros bhâi pon, ghi. Ros-loros sè penting maso', ghi. Thok-calèthok mon ta' maso', ghi. Ngghi. Tanya'aghi, Pak. Mon loros mon maso' kan nyaman ngajhi, Pak. Iyâ. Mara jhâ' adâ'-adâ' padâ songotan ta' andi' jhânggu' ka kètè. Pon, torè rèng taro'an ngajhi pasèpa', pasalpa', pateppa'. Jangan melihat casingnya, tapi melihat apa yang disampaikannya. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa awalan kaulâ kapangghi adhâbu tentang masalah nasab? Ada apa ma' dhân kaulâ dhâbu tentang masalah nasab? Karena bânnya' akhir zaman ka'dinto, orèng nèka ngandellaghi nasab. Ngghi. Sèngghâ napa? Odin sap-sèp-sap. Bhender. Kanjeng Nabi ta' ngandellaghi nasab. Kanjeng Nabi nèka ngandellaghi akhlakul karimah. Dhâddhi lerres, anapa dhân kaulâ ka Kiai Ulil Absor, Kiai Zainur Rafiq, nganggep ghuru, karena beliau adalah orang yang tepat. Karena beliau adalah pantas menjadi seorang kiai, karena ilmunya sudah berpotensi. Ilmunya sudah banyak, mon dhân kaulâ kan ta' andi' èlmo. Ghun coma onèng ngajhi lambâ' è Bâlândhu, bân Mbah Yai Toha èbâlâi a i u. Bâ mara carèta jhâ' ghellâ'. Èbâlâi a i u, iyâ sè paham a i u jiyâ la. A, i, u. Pecellè. A, i, u. Apa artèna? Ta' onèng, Yai. Jhâ' la santrè ghendheng. Tapi saya artikan ada apa di balik a i u. Mon ca'èpon rèng Jhâbâ Tengnga, a i u, aku iki wong. Manossa. Dâpa' ka dhâbuna Sunan Drajat, besok akè wong rumongso biso, tapè dhâ'è' ora biso rumongso. Paghi' bânnya' orèng sè aromasa, tapè bân dhibi'in ta' aroma. Nèka ngajhi akhlak, ghi. Karena mangkèn sè èsalamettè nèka manossa, satu-satunya manusia di dunia yang belum pernah sama sekali berkhianat walaupun satu kalimat. Lerres, Kiai Ulil Absor, ghi. Dimma apa nabbhi? Mon nabbhi laènna bânnè andi' sala, sangkolang. Andi' kalèro sakonè', sakonè'. Bânnè andi' dhusa, kalèro sakonè'. Kèng mon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad belum pernah di kitab manapun, nèka bâdâ rèng alim, kaulâ kan rèng ghendheng, belum pernah mangghi'in keterangan Kanjeng Nabi rè pernah kalèro ka Ghustè Allah. Bânnè kalèro napa? Kalèro sè sakonè' kassa', belum pernah. Dhâri bhâghussa nabbhina kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Pas è malem mangkèn diadakan acara Maulidun Nabi Muhammad. Allah. Mustajab, Pak. Jhâ' sakèng ibu mangkèn andi' masalah, punya problem, ajunan adu'a è malem mangkèn dikabulkan sama Allah. Coba ajunan mangkèn ngajhi sekaligus memandang saya, tapi dalam hati kecil Anda terselinap sebuah doa, "Ya Allah, kabhullaghi parnyo'ona dhân kaulâ mangkèn, otang sè rajâ nèng Bank Mekar, dhuli nyerra." Bâ ghâllu ra ghâllu. Bâ kan ta' napa tang ghi, Pak. Jhâ' ghârâ-ghârâ binèn biyân sè dhujân otang, Pak. Mon eppa' ghun coma bhâdhân alako, ngghi. Tapè ta' napa, du'a, Pak, kok mustajab, ta' arapa, ajhurukung, ta' arapa. Kèng kèyaè ta' ollè ajhurukung. Pon, ta' tèngghâl, ta' napa, ngajhi nyantai, ngghi. Sè nomer duwâ', acara Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè kodhu kaulâ bân ajunan sadhâjâ ngaladhinè lampana. Napa? Akhlakul karimah. Bâdâ sèttong ulama mufassir dâri Madinah. Beliau terkenal dengan sebutan ulama sastrawan, Syekh Salman bin Abu Yazid. Syekh Salman bin Abu Yazid ka'dinto mator cangkolang. Bukan ulama besar abâna. Sabiyasa. Kenapa menjadi ulama besar? Karena mon bâdâ sèttong ulama sè katapangghi bân Syekh Salman bin Yazid ka'dinto, Syekh Salman ka'dinto, siapapun ulama itu, dia selalu tabarrukan dâ' ulama. Ngagungngaghi dâ' ulama, lantaran ngagungngaghi dâ' ulama, èpadhâddhi orèng molja bân Ghustè Allah. Napa polè ajunan mangkèn ngagungngaghi ka Ghustè Kanjeng Nabi? Allah. Bu, Pak, empèyan malem mangkèn ro'-noro' maca maulid barusan. Molja, molja empèyan. Sowarghâ. Ma' bisa sowarghâ, Kèyaè? Karna nèka pon keterangan sè jelas, nèng dalil-dalil pon jelas. Sapa orèng sè areng-sareng maos sholawat, di mana pun tempatnya, ikhlas dan tidak ikhlasnya, itu akan diberikan syafaat oleh Rasulullah sallallahu alaihi, ollè syafaat empèyan. Ollè barokah Ghustè Kanjeng. Ollè barokah Ghustè Kanjeng. Pon. Sè partama. Sè nomer duwâ', ta' napa ngajhi laonan, ghi? Ta' napa. Ta' napa, ghi? Ngajhi laonan. Sè nomer duwâ', bulâ matoro'a. Karna nèng zaman akhir mangkèn, bi' bulâ èabâsaghi bânnya' orèng seppo ka'dinto ampon lo' enga' ka ana'na, jhâ' èpangajhiyâ, jhâ' èpasakola'a, nèka bânnya' pon ta' enga'. Bhender, Pak? Disebabkan apa? Ghâ' ma' matè dâ' marè. Sapa matè'è rèya? Bâh, mara Kèyaè Uli Lapsor jhâ' bâdâ sè col-ngocol rèng tarowan. Pola Ra Hamid ngocol. Pon. Mangkèn bânnya' orèng towa, pangapora. Dâ' ka ana' ka'dinto pon loppa. Jhâ' ana' nèka èpakon ngajhiyâ bhunten. Jhâ' ana' èpasakola èlmo aghâma bhunten. Pon, ta' napa pon matè. Kor kèyaèna odi'. Mon kèyaèna matè pas ta' pidato, èosong bân Kè Uli Lapsor pas. Pon. Dhâddhi kaulâ bân ajunan sadhâjâ, jangan menyia-nyiakan waktu yang sangat sempit ini. Belum tentu Anda hidup ratusan tahun. Belum tentu Anda duduk malam hari ini, esok kadang-kadang meninggal. Betul? Maut rahasia. Betul? Padâ la onèng jhâ' bilâ matè, yâ. Bhender. Mangkana mompong ghi' odi', mompong panjhennengngan ngaghungè ana', pangajhi èlmo aghâma. Anapa ma' bhuto kaulâ ngaghungè ana' bisa ngajhi èlmo aghâma? Karna sè bisa adu'aaghi bhâdhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ, na' potona ajunan sadhâjâ. Mon kèyaè sambhung du'a pèttong arè, bhender. Atahlil pèttong arè. Sanèka mon ècabisin, jhâ' tor kadhâng kong du'a berkat koro ètèngtèng sanèka. Kadhâng koro-koro èsè tettel, apan sanèka. Ghânèka, bhender. Dhâddhi kaulâ bân ajunan penting kaangghuy adidik pottra-pottrèna ajunan sadhâjâ, kaangghuy nyarè èlmo aghâma, urusan bi' empèyan èpasarjana, S-deggan, S-tongtong, S-tèlèr, terserah. Yang penting, pottra-pottrèna ajunan sadhâjâ ngaghungè èlmo aghâma, sè ka'dimma èlmo aghâma ka'dinto bisa menyelamet pottra-pottrèna ajunan sadhâjâ terjerumus dari lembah-lembah kemaksiatan. Jherrâ'â bân, Pak, ghi. Jherrâ'â panjhennengngan dâ' masa lalu dulu yang mungkin ndak pernah ngaji, yang dulu ndak pernah ngaji èlmo aghâma, lo' pernah ngaji Al-Qur'an. Ajherrâ'â malem mangkèn. Anapa ma' ajherrâ? Karna pon jelas di dalam Al-Qur'an, mon na'-kana' ka'dinto ta' èbimbing èlmo aghâma, ta' èpangajhi èlmo aghâma. Subhanallah. Na'udzubillahi min dzalik. Mon sè ana' èpangajhi, maka dhâddhi na'-kana' sè salamet. Kèng mon na'-kana' ta' sè pangajhi, summa na'udzubillah. Moghâ-moghâ pottra-pottrèna ajunan ghi' èpasalamet bân Ghustè Allah. Pangajhi. Sè rèng seppo ta' pernah mondhuk, ta' pernah ngajhi. Ta' napa, sè pentèng, dhân dinna' congko' ta' ngajhi. Jherrâ engko'. Ngghi, jherrâ. Ajhârâ, aromasa jhârâ ka Ghustè Allah. Sè pentèng ana' Tuhan telah paparkan dalam Al-Qur'an. Aghellâ' lèha. Tentang segala hal yang diharamkan. Bhender. Bhender. Setan tak tinggal diam menggoda insan untuk melakukan yang diharamkan. Bhender. Sètan sè aghudhâ ta' bu-ambu. Ngghi. Jera berdosa. Jera, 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 jera. Entar lèna, ada organna. Jera, ghi. Jera alako dhusa rèng seppo. Jera alako jhubâ' rèng seppo. Beccè' ana'na, pateppa' ana'na, pangajhi ana'na dâ' ka èlmo aghâma. Amin, ya rabbal. Mon ghi' bâdâ nyabâ. Pon ghi' bâdâ nyabâ. Tako' mè' matè marè. Sossa mon matè marèn lakèn kakèddhi. Ma' ta' sossa, sapa sè aghellâ' lem-malem bâdâ, iyâ ngèn-angèn, yâ. Sakejjhâ' aghi' jân-ojânan. Cellep, ngghi. Cellep. Mangkana kaulâ bân ajunan sadhâjâ penting hadir è dâlem acara pangajiân. Sè partama, acara Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer duwâ', acara ngaholèn Kiyaè Ahmad Rawi. Sè moghâ mandhâr kaulâ bân ajunan sadhâjâ ollè barokah tèngghi. Sè moghâ mandhâr ajunan sadhâjâ sè ngajhi bâdâ nèng ka'ènto. Masarakat Taro'an sè pernah marèksanè dâ' kiyaè, moghâ-moghâ sadhâjâna bhâkal èako santrèna kiyaè tèngghi. Ampon jhâ' kènè' atè, ngghi. Dhâddhi wong iku ojo' cèlè' atè, dhâddhi wong sè soghi atè. Jhâ' kènè' atè, pasoghi atè. Mon biyân kènè' atè, dhi-budhina matè. Bhender. Dinah sè empèyan ana'na bâto kalèthak tar-cenntaran, ngghi. Ta' napa, sè pentèng empèyan ngaghungè niyat, semangat, orèng seppo lakè' bân rèng seppo binè' mangajhi pottra-pottrèna sobung tojjhuwân laèn, angèng ghun coma nanti mudah-mudahan menjadi anak yang soleh dan solehah, menjadi anak-anak yang bermanfaat bagi nusa dan bangsa. Amin, ya rabbal. Pon, sè partama. Sè nomer duwâ', bulâ matora ka rèng Taro'an. Ngajhi model malem mangkèn, bulâ coma menjelaskan satu, apa yang menjadi kebiasaan Rasulullah. Kanjeng Nabi ka'dinto bâkto bâdâ Madinah. Kanjeng Nabi nèka mon kapangghi bân masarakatta, bân ummatta, dalam berbagai macam-macam model la. Mon can rèng Taro'an, bâdâ sè alako manol, bâdâ. Bâdâ sè alako nanggala, bâdâ. Napa nanggala, yâ? Jemar jhâlâ ghellâ' rèng Taro'an, yâ. Nanggala, nanggala, yâ. Bâdâ sè alako namem babang, yâ. Bâmar jhâlâ ghellâ' apa? Bhâbâng. Bhâbâng, bhâbâng, sok jhângghun kèyaè ngambâng. Pon. Kanjeng Nabi ka'dinto kalamon kapangghi bân ommaddhâ. Langkong-langkong kapangghi bân ommaddhâ sè sokor antara nèka ka nèka. Kanjeng Nabi nèka menjadi penyelamat. Sè can mabârâ', jhâ' engko' ta' entar kon mandulla. Arapa? Cerrèt! Arapa kakè ta' entar kon mandulla? Abbo, jhâ' engko' ngènjhâm tangkè ta' èberri'. Jhâ' ghudhu ngènjhâm tangkè, ngènjhâm obèng ta' èberri'. Sèttong bâkto Kanjeng Nabi bâcot lèbât. Bâdâ apa? Ma' ro-bârobân, ma' sokor sataretanan satatangghâ'ân. Apa dhâbunya Rasulullah? Jadilah manusia yang senantiasa bermanfaat kepada sesama manusia. Kan sakènto nèng kètab. Dhâddhi manossa sè bisa manfaataghi dâ' padâ manossana. Mon bân dhi' ghânèka, ya parèngaghi. Mon bân dhi' ghânèka, ya parèngaghi. Dari menolong-nolong orang lain, insya Allah yang turun tangan bukan manusia, yang menjadi penolong pertama Allah Subhanahu. wa Ta'ala. Èngghi, mon ca'èpon dhâbuna Sunan Drajat, kembang mawar, kembang kenongo, kembang kanthil. Onèng, onèng, onèng. Jhâ' mara-mara, jhâ' koma tao. Onèng kembang mawar. Kembang mawar, kembang kenongo, kembang kanthil. Uripmu mawarna-warna, kenongono kenongènè, nèng atèmu kodhu kanthil teng Ghustè. Dhâbuna Sunan Drajat, "Bânnè bulâ." Na', cangkolang, ta' napa neng adâ' kèya, duh, engko' bâk tako' dhing bâdâ kèyaè dâ' iyâ. Mon koro kakè mandullah ta' tako', jâ. Arè kèyaè kèra, yâ. Bulâ rèng gendheng. Pon. Anapa bulâ adhâbu tentang masalah dhâbu Sunan Drajat? Menjadi orang yang bermanfaat, menjadi orang yang bermasyarakat. Mon bânnè kennengnganna jhâ' kennangè, mon bânnè kalakowanna jhâ' lako. Kèng rèng mangkèn kan adhel-modhel. Polana maburu' mellè mobil Innova, emma tèmor ngoddi mellè mobil Innova. Apa jhâ' ta' andi' sabâ ngala' bang Mekar? Yâ tumpas, betul? Ella jhâ' nabâng Kè Ulil Absor. Yâ, dhu-adhâ mèyan dhi-budhin. Koro dhi, adhu, adhu, dullana Pa' Innova. Dhing dhi-budhin yèn tarèn bang. Adhâ, adâ' montor la. Bhender. Bhender. Odi' apa bâdânna la? Sè bâdânna jiyâ lakonè. Napa pon ka'dinto lakona ghânèka? Yâ lakonè la. Mon terro, neddhâ ka Ghustè Allah. Carana mon biyân ta' bisa entar ka Ghustè Allah secara langsung, adu'a sè mustajab secara langsung, ghâmpang carana, bâdâ è ka'dinto tempeddhâ. Ma' sè ka'dinto, Kèyaè, ca'èpon dhâbuna Kè Hamid Pasuruan, kalau Anda tidak bisa mencapai kepada Allah melalui orang-orang yang dekat kepada Allah, yakni orang soleh. Sè partama, kennengnganna kennengngè, lakona lakonè. Mesthè bân Ghustè Allah èparèngè. Sè pentèng atè manthèl teng Ghustè Allah, noro' ka Ghustè Allah. Napa pon bisaos sè èparènta sareng ulama, sareng kèyaè. Karena mon semuanya ulama, karena beliau-beliaulah adalah pewaris para nabi. Toro' bhunten, pon jhâu-jhâu sampèyan acabis, ngghi. Ta' osa entar ka bulâ majhâng jhâu, ngghi. Jhâu. Jhâu. Entar ka taro'an sè bâdâ ka'dinto. Sampèyan entar ka Ulil Absor mongko. Acabis, masemma'. Mon bulâ kan jauh di mata, dekat di hati, can rèng taro'an, ngghi. Yang tidak pasti itu, ya. Iya, betul. Torè napa sè bâdâ ka'dinto? Kèntarè ulama-ulama sambung du'a, insyaallah bhâkal pamustajab lantaran sampèyan semma' dâ' ka ulama. Mon bâri'-biri'ân jhâ' endâ'. Arapa ma' sanèka? Dinah kèyaè marè atarakat. Mon sampèyan entar ka kèyaè, kèyaè. Karena Kanjeng Nabi ta' onèng marowet orèng. Thank you, Ustaz. Gus. Kanjeng Nabi ini ta' onèng marowet orèng. Setiap ada problem umatnya, bâdâ ummatta, "Ya Rasulullah," è bâkto ka'dinto Anas bin Malik radhiyallahu anhu, è nalèkana dhâddhi haddhâmma Ghustè Kanjeng Nabi, sampè' Anas bin Malik nèka terro amit, secara tidak langsung, "Ya Rasulullah, engko' cè' terrona enga' Sayyidina Umar bin Khattab, engko' cè' terrona enga' Sayyidina Utsman bin Affan." Engko' cè' terrona mon Sayyidina Utsman bin Affan terkenal seorang sahabat yang paling kaya raya. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Bâ'na jhâ' wet-marowet. Apa sè èpakon sèngko' toro'." Bhender. Apa yang dimintakan oleh Allah, Rasulullah? Salat lèma bâk. Salat lèma bâk. Bhâjheng salat lèma bâkto. Maca shalawat, monggo. Tahajjud, monggo. Duha, monggo. Kadhâ' potong nèrèng taro'an sè bâsa aduha, ah. Ma' mèkkèrna aduha, jhâ' mon aduha bhâbâng lam-olan bânnya' kadhâ' rowa. Ma' mèkkèrna tahajjud, mo' mèlè bhâbâng tengnga malem, ghi. Singkat cerita, Anas bin Malik ka'dinto bân Ghustè Kanjeng Nabi, "Bâ'na jhâ' pot-marèpot, apa sè bâlâna sèngko' toro', bhâjheng jhâ' lakonè. Tahajjud potong neng ngajhi bân ta' kèra mampu jhâ'." "Yâ mampu, ya Rasulullah, jhâ', kadhâ' ta' mampu mon ka Sayyidina Umar bin Khattab." Apa yang diberikan kepada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ternyata ada pada anak-anak didik kamu yang ada di pesantren ka'dinto. Napa amalna terrosa kèya? Ghâmpang. Sè èpakon Ghustè Kanjeng Nabi ka Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dâpa' ta' amal duwân ngakan rowa. Onèng duwân makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. èlmo pasogiyan, yâ. Bâh, survei membuktikan, setiap ada tamu ke rumah saya, bi' bulâ berri' jiyâ. "Cong, kakè mon marè ngakan, adu'a, yâ." "Adu'a napa, Kèyaè?" "Yâ, jhu-bhujuwân ngakan la. Enjâ' bi' ko' ta' berri' wiridan, mon berri' wiridan rèng taro'an posang. Sè soro maca la ilaha illallah teppa' ka innalillah. Caca la la la, la la la, la la la, kan sanèka. Èngghi. Bânnya' sè ta' teppa' ro, palèlè katondhu, yâ. Iyâ, mon Kè Ulil Absor sareng Kè Ahmad Zainur Rafiq mon wiridan khusyuk. Mon biyân berri' la ilaha illallah 1000, katondhu. Bhender. Ngo' atoè dhungnga kèyaè katondhu, yâ. Dhâddhi sè pangghâmpang sè ta' osa wiridan mon adhâ'ârâ, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Sampèyan dhâng-dhâng berri' satè, moro lè soltol ta' maca bismillah kana. Èngghi, maca bismillahirrahmanirrahim. Moghâ-moghâ èparèng salamet napa sè èdhâ'âr dân kaulâ. Sè kènto. Moghâ-moghâ parèng dhâddhi barokah. Sè kènto. Mon ca'èpon Kè Ulil Absor, tambâi marè tadâ' panyakèddhâ. Tambâi napa? "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim." Kalanjhângan, Kèyaè. Dina Allahumma barik lana jâ la. Tok, cokop. Ngghi. Insyaallah sampèyan tekka hajat. Amin ya rabbal. Kèng kèyaè pelka' kadâ', yâ. Pon. Paham? Paham? Paham. Sè pertama. Sè nomer dua, kembali lagi tentang masalah sejarah. Sejarahnya para wali songo memperjuangkan adakwah, abhâkta aghâma sè èbhâkta sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Berrâ' parjuwanganna. Mon kèyaè mangkèn ca'èpon dân kaulâ dhâmma, èpalong-polong bherrès ngajhi kètab, otabâ pangajiyân model kènto. Ana'na soro mondhuk, bherrès ngghi. Mon jhâman lambâ' sè terro sampèyan akodhungnga malarat. Saya sering pengajian ke daerah Tengger, Yai, Gus, Ulil Absor mungkin tahu. Mon è Tengger sampèyan nèka amit, rèng ngajhi adâ' sè asèla sanèka. Cangkolang, orèng ngajhi sobung sè asèla, tor kadhâng bânnya' sè ta' songkowan. Bu-ibu, nyaman sampè' nyangon apèna. Sanèka, adâ' sè akodhungan. Ngajhi mon rèng Tengger nèka amit, ajhurukong, saporana. Lè, nga' ro bapa' ro sè ta' songkowan. Sè adhep dâ' bârâ', adhep dâ' bârâ', dâ' bârâ' lao'. Dina, Pa', ta' arapa ngajhi bebas. Ngajhi bebas bhunten kaulâ. Saya tidak memandang casingnya, tapi hati kamu yang hebat, ya. Ajhurukong, duwâ' lang-lang, sè pentèng ngajhi. Lè' kepèngèn dhâddhi wong ajhi. Mon terro dhâddhi rèng molja, ngajhi. Parjuwanganna lambâ' para wali songo, molaè dhâri Raden Rahmatullah Sunan Ampel, sampè' ka pottrana Raden Qasim Sunan Derajat, berrâ' terro mapolong sè kènto. Èajhâri langsung wiridan sè enga' Ulil Absor bân malem Jum'at, bân Jum'at sore, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Pelengngen. Ma' mèkkèrra wiridan, yâ. Bhâbâng wa' kanola. Adhu, bhender. Dhâddhi parjuwanganna wali songo lambâ' dâ' remma sakèrana orèng maso' Islam, carana dâ' remma. Buatlah gending yang sekiranya manusia di zaman dahulu entar ka para wali songo ka'issa'. Entar merapat kaangghuy napa? Sakèrana maso' Islam. Mon mangkèn kan saè. Maka lambâ' mon Raden Qasim Sunan Derajat nèka mon berri' wiridan, ta' padâ bân wiridanna rèng Taro'an. Ma' ta' padâ. Wiridan Sunan Derajat sè kènto, "Joko pentil ayo til." Ma' bâdâ sè pènter, Kèyaè. Bâh, mara ajunan ongghâ, Kèyaè. Ta' napa, ta' napa, ta' napa, tabuin, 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 tabuin. Tabuin, tabuin. Arè wiridanna Raden Qasim Sunan Derajat. Gendhâng tok, Cong, gendhâng tok, Cong. Gendhâng tok, Cong, gendhâng, gendhâng. Bâdâ emma penerbang, yâ. Mara, Cong. Arè kèng ta' lengkap bân orgenna, rè. Ayo gendhâng, Cong, gendhâng, Cong. Marè rèng kanto marè ta' sarèn, Cong. Pon siap, Cong? Siap, Cong? Allahumma shalli ala Muhammad. Arè wiridanna Raden Qasim Sunan Derajat. Joko pentil ayo til, tila tilu ayo lu, lupis mambu ayo bu, buka tenong ayo nong, nongko sabrang ayo brang, berangkat ngaji ayo ji, jimat rojo. Joko pentil, ula ilu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Joko Jimat roja joko pentil ula elo. Anapa bulâ ma' senneng ngajhi? Polana ta' osa AC. Cellep saè ngajhi. Ta' apellowan. Nyaman ngajhi. Teppa' rèng taro'anè. Pon. Aghânèka Sunan Drajat bâ'-lambâ' mon ngajhârin malarat, ghi. Ula elo, sakèrana orèng bisa maos lafat, "La ilaha illallah." Malarat orèng lambâ'. Dâ' remma carana, ula elo jiyâ kadâ'. Ngghi. Ngghi. Kan ghâmpang mon ca'èpon sampèyan, mon ca'èpon rèng taro'an, yâ jhâ' ghâmpang, yâ, jhâ' kèra ula elo. Iyâ, ula elo, dâ' adâ' nyè ta' kèra tao sampèyan. Mara jhâ' omma tao, ngghi. Para rabu sè sanget abdhi dhâlem tor amolja'aghi, napa manfaatta acara Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sè partama, kaulâ ayu torè ajhârè na' poto kaulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto akhlakul karimah sè teppa' dâ' ka rèng seppo duwâ'na, wabil khusus bân dâ' ghuru-ghuruna. Amin ya rabbal. Urusan potra-potrèna panjhennengngan budhu, ghendheng, alèm, pènter, Allah yang menjadi penentu. Betul? Manusia tidak bisa menentukan, manusia tidak bisa mentakdirkan, tapi yang mentakdirkan Ghustè Allah. Dâ' remma carana, rèng taro'an kodhu soghi atè, ta' ollè kènè atè. Ini yang kita dapat pada malam hari ini. Pasoghi atè. Anas bin Malik radhiyallahu anhu, asalnya beliau seorang khadim, khaddam Kanjeng Nabi, wa qila bâdâ sè ngoca' 11 taon, ghi, ra? Ada yang menyatakan 11 tahun, ada yang macam-macam, wa qila. Nèko dhâddhi orèng soghina, mongko orèng taro'an adâ' sè nyapo soghina Anas bin Malik. Anas bin Malik nèko singkat cerita, dhâri soghina, Anas bin Malik rè bânnè soghi dhunnya, Pak. Sampè' soghi pottra, sampè' soghi ana'. Ana'na rèng taro'an, bâdâ rèng taro'an andi' ana' 20. Mara, Pak, Pak Dul, Pak Dul. Ya' sè ajhângguwân potè, tè. Andi' ana' bârâmpa ghi' tè? Duwâ'. Pèng. Na' toman ngantem palèng. Hei, Anas bin Malik radhiyallahu anhu ngaghungè ana' 99. Abu, dâ' remma jiyâ. Bâ' ongghuwân nèka bâdâ kèyaè. Punya anak 99, semuanya menjadi ulama, menjadi hafid, hafizah, menjadi alim, allamah, semuanya. Dhâddhi ulama, dhâddhi orèng soghi kabbhi. Bahkan nèng sèttong kètab saya mangghi keterangan, sekarang kutipan dari Kiai Yasin Asmuni, Petthuk Semen Kediri, almarhum. Bahkan tong-sèttongnga pottra-pottrèna Anas bin Malik, warisanna, ambit kebbhun kormana, di antaranya bâdâ sè adhâbu 15 hektar, tong-sèttong ana'. Nga' apa 15 hektar? Ètamènè bhâbâng. Adâ' mandi bhâbâng. Bhender. Kan èngghi, Kèyaè. Ada yang menyatakan 15 hektar. Masya Allah. Apa amalna? "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Lakonèn. Tosa wet-merwet sampèyan tar ghun-ghunong kawi pasogiyan, ghânèka pasogiyan, pon. Èngghi. Rèng-orèng compo' nèka mangkèn viral entar ka pasogiyan. Saèsto, saèsto. Ka tatangghâ mangkèn, apa, berlomba-lomba entar ka pasogiyan. Kèng mon rèng taro'an sobung, sobung. Èsto boleh yakin sobung. Karena banyak ulama kènto. Mon rèng majâng, Allah, satu desa asli pasogiyan kabbhi. Hidupnya sudah bergelimang harta, hidupnya semuanya diatur oleh harta, sehingga apa? Dia tidak memikirkan ke depannya, tidak memikirkan nanti kelak kalau pulang ke di hadapan Allah. Nèka mangkèn, zaman mangkèn nga' nèka, karena abâ' ta' kowat odi' è dhunnya, hidup yang penuh dengan sengsara. Dari situlah dia ambil jalan pintas. Maka nyo'on tolong kaulâ bân ajunan sadhâjâ, jhâ' sampè' talocor nga' kassa', ghi. Apapun keadaan Anda, Anda harus menerima dengan lapang dada. Menerima apa adanya, yang penting ada apa-apanya. Betul? Betul. Mangkana mon bherri' dhâ'ârân, kassa'. Adhu, jhâ' ta' ngakan ko', Ti. Dimma bâdâ kèyaè ngakan è attas? Pon. Onèng napa nèka nyaman? Saya senang Persis bagus ini. Iya. Napa nyaman nèka? Apan? Hah? Napa? Lapis. Apan Inggris, Masya Allah. Ta' bâdâ rèng bulâ ta' pernah ngoca' rèng Majâng apan Inggris. Baru sekarang ini rèng Taro'an ngoca' apan Inggris. Allah. Nèka mon èjhuwâl sè napa? Jhâ' macè' modâna kèna. Nga' nèka è Lomajang amit sèttong 25 èbu. Èsto kènto. Tapi rasanya, Bung. Ah! Sè ajhuwâl raddhin, Bung. Ah! Terhanyut dalam kemesraan. La jhâ' tapèn ghedhâng. Membuat diriku lupa segalanya. Mon capo' nga' nèka adâ', ha? Sè napa nèka, Lè'? Sèttong sakamè', Ka', sèttong sakamè', jhâ' nabâr polè. Bulâ ngoca' è lem atè, "Lè', engko' andi' binè sèttong, nè' binè sèttong kabâtèr nambâ polè." 25 èbu règhâna. Allah, sè ajhuwâl raddhin tanya'aghi tang sopir. Neng-sennengnga sopir bulâ, "Bah Yai, lengghâ mampir teng mriko, Yai." Kakè ta' kèra terro apa neng abâs cewek enjâ' nèko. Wa' bâdâ sopir, bâdâ sakcèn. Adhu, wa' ya mon bâdâ rèng raddhin, ma' padâ bân rèng Taro'an. Ya sèrè sè ta' ollè ngabâs rèng raddhin. Tanya'aghi ghi' ollè lapsor. Ta' apa. Sè pentèng ta' ollè neggu', iyâ. 25 èbu nga' nèka règhâna. Ya Allah, maka kanto nèng 2.000. Ma' cè' modâ. Pon. Napa, Kèyaè? Pon. Empèyan ghi' bhuru èparèngè duwân, duwân adâ'ân. Sè nomer duwâ', kenapa saya ngasih doa kayak gitu? Karena mon empèyan sala, maka empèyan bhâkal panyakèt sè bhâkal dâteng. Jadikanlah makananmu ini sebagai obat, jika tidak, maka Anda akan meminum obat. Bener. Mangkana bulâ mon èonjhâng pangajiân, bâdâ nos, kakan, bâdâ satè, kakan, bâdâ, marèn sampèyan bâdâ napa nèka marèn? Bâ' ngakan kok bân, yâ. Entar èdhâ'âr, èsto, marèn mon ta' parcajâ, lagghu' sorowana tanya'aghi. Kèyaè bânnya' ngakan, bânnya' pakarè bân rèng pèrèng. Ndak apa-apa. Tapi itu, setiap mau makan, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Saya dapat ijazah oleh sanad ilmu kènto, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la bis sama'i wa huwas samiul alim," dari almarhum Mbah Yai Haji Ahmad Toha Husin Bladu. Adâ' panyakèt, la pakennyang biyân pon. Survei membuktikan, saya pribadi. Kèng man-palèman bulâ mon pangajiân marè ngakan bânnya', nyarè dhugân. Abânjâ kèna mon ca'èpon Kè Ulil Absor menetralisir, yâ. Ah, jhâ' bulâ ta' apacolan, bhândhingngaghi bân sampèyan rè apacolan. Adâ' kalowar pello, mon bulâ rèng ta' kalowar pello, ngghi. Pon. Sè nomer tello'. Banyak-banyaklah bersyukur atas nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu. Sèng ono, syukurono, bener. Paham jâwâb, Pak? Paham, paham. Pon. Sèng ono, syukurono. Sèng durung tekko, entenono. Sèng lunga, tinggalo. Sèng rondo, openono. Bânnè sanèka. Sè seppo. Mon raddheng ngodâ la. Dhâggi' empèyan mon bâdâ raddheng ngodâ. Ini sèrna kèna jâtè, mo. Anan. Emman, jâtè mah kèyan. Empon. Sanèka empon, hi. Dhâddhi napa? Palambâ' ka orèng la nyokkorè paparèng Ghustè Allah. Panjhennengngan èparèngè manapa pon bisa bân Ghustè Allah. Sedikit yang penting bermanfaat, terutama kepada keluarga, kalau-kalau bisa kepada tetangga kita. Amin ya rabbal. Ajhârân asadhâka. Na' poto ajhârân asadhâka, karna Kanjeng Nabi neng-sennengnga asadhâka. Bahkan sèttong carèta, mon orèng èangkadhâ dhâddhi bâli, amit, mesthè orèng bâli nèka andi' duwâ' sifat kènto. Sè partama napa? Akhlakul karimah. Sè nomer duwâ', lambâ'. Lambâ'. Dhâddhi orèng mon èangkadhâ bâli, mesthè orèng nèka akhlak mapan. Ta' nyol-manganyol ka sisa'. Ta' ngandellaghi, wah, pokokna pon. Malah sajân nondhu' sènèng. Nèka mon rèng akhlak mapan. Sè nomer duwâ', mon orèng èangkadhâ bâli nèng sèttong keterangan, nèka lambâ'. Onèng Habib Soleh Tanggul. Siapa yang pernah ziarah ke Habib Soleh Tanggul? È sèttong bâkto, Habib Soleh Tanggul kènto ghi' bâdâ sowarghâna. Habib nèka katamoyan orèng sè ta' okoran. Katamoyan orèng mongghu mangkèn malem mangkèn pola nga' nèka pala. Ta' korang bânnya'. Bânnya' tamoy. È sèttong bâkto Habib Soleh Tanggul ka'ènto bâdâ tamoy bi' dhibân è dâlem. Èparèksanè bân haddamma, "Bib, è lowar bânnya' tamoy sè ngantos, Bib. Dinah engko' ghi' moy tamoy bân orèng sèttong." Orang satu ini, maaf ya, orang satu ini bawa koper sampai ètèrèt kopernya. Dâri berrâ'na èssèna obâng sè dâlem koper, ètèrèt. Palèng angghep mon èssèna palèng mon ta' lepat 10 kilo, obâng, oh. Mon pèyan kan èssè bherrâs, yâ. Jhâ' acara pangajiân karo nyombhâng bherrâs sakilo la ngomong la tadhur ollè. Apa? Ma' sakilo. Weh, anèka tamoy palèman bân Habib Soleh Tanggul. "He, tang tamoy, mara polong kabbhi dâna'." "Èngghi, Habib. Yâ' dâna'." Bukka' koper nèka, yâ' ngala' sakarep kakè. Ayo, mon teppa' ka Mandullah. Ngala' bârâmpa kakè, tè? Ngala' bârâmpa? Silakan, Habib, ta' tong-bitongan, sè ceng-kenceng mondhut. Bâdâ sè mondhut sajuta, bâdâ sè mondhut 2 juta. Bânnya' sè ceng-kenceng mondhut. Orèng bânnya' nga' nèka, obâng sakoper nèka ta' mabi'. Obâng sakoper nèka ta' mabi'. Subhanallah, nèka marèng bâli lambâ'. Anapa? Karna ngèrèng lambâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng pangajiân è malem mangkèn, kutipan saya yang pertama di dalam awalul kapaula kapangghi bân ajunan, kapangghi pas sè pertama, saya mengutip tentang masalah salam. Nèng salam bâdâ sèttong rahmat, nèng salam bâdâ sèttong pertolongan. Moghâ mandhâr ajunan sadhâjâ è malem mangkèn ètolong lantaran apa? Empèyan aghâtèyaghi dâ' kèyaè hadir è kènto pangajiân è dâlem kabâdâ'ân bânnè kèng karna kapaksa, mungkin lakar takdir dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, orèng mon terro rahmatta Ghustè Allah, ampon jelas di dalam Al-Qur'an, "Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin." Rahmat ini, maaf, berada kepada orang-orang yang senang berbuat kebaikan. Rahmat nèka bhâkal kaollè kaangghuy orèng sè abâdhi kabhâghusân. Napa di antarana? Jangankan sodako, lèngghi ka'dhissa', mabhunga orèng, mabhunga Kè Zainur Rafiq, mabhunga Gus Ulul Absor, sadhâjâna ka'dinto, nèka panjhennengngan padâna asadhâka. Paham? Sè nomer pa'. Ghi buru tello', ghi? Sè nomer pa'. Ngèrèng ngajhi è malem mangkèn, ngèmotèn dhâbu bhâdhân kaulâ sè nomer duwâ', jangan sampai pulang dari acara pangajiân ka'dinto, jhâ' sampè' bâdâ dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ sokor bân satarètanan, ghi. Jhâ' sampè' bâdâ sè asokor bân, mènta sapora santaèn. Mènta sapora santaèn. Masè empèyan takang cakang tahanyut. Masè empèyan cakang solat duha. Bhâjâng lèma bâkto ta' pegghâ'. Kèng mon empèyan lebur mapegghâ' satarètanan, empèyan ta' ollè rahmatta Ghustè Allah. Lerres, Gus Ilil? Ta' ollè rahmatta Ghustè Allah, ta' ollè partolongan dâri Ghustè Allah panjhennengngan. Jelas dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi yang melalui kutipan dari sahabat Salman bin Yazid, "Ala innar rahmata la tanzilu ala qaumin fihim qati'u rahimin." Ingat, rahmat tidak akan turun kepada suatu kaum kalau di dalamnya ada segelintir orang yang suka memutuskan tali persaudaraan. Ta' ollè rahmat Allah, ya. Mon empèyan mapegghâ' satarètanan, masokor satarètanan, menjadi penghasut, menjadi, ta' ollè rahmat Allah, ya. Ta' ollè, parcoma empèyan ibadah, parcoma. Anapa sabâbbhâ? Karna Allah neng-senneng nèka masèttong. Masèttong orèng, mabhunga orèng, matarèsna orèng, manyèttong satarètanan, mendamaikan orang, itu kasennengnganna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amè' pola tatangghâna panjhennengngan bisa lo' entar ka pangajiân. Amè' pola tan-tarètan wali mored ada yang nggak hadir. Jhâ' kaseddhi, jhâ' kaamèt, jhâ' kasokor ghi, ta' arapa, mungkin ta' bâgi bi' salakè'na. Kan bâdâ ella ra ta' santar pangajiân. Engko' ya' la ghringghing. Kan bâdâ dhâng-adhâng. Bhunten, padâ, padâ bân rèng majâng. Padâ. Dinah la lagghu' entar ka Wilil Absor la acabis. Engko' sè ghringghing padâ kabbhi pècèttaghi engko'. Mon ta' ollè èdhi bu-ibu jhâ' entar pangajiân. Mon ta' ollè èdhi dâri rakana, marè èdhi kabbhi nèka. Pon. Dhika, ghi. Mangkana, pentingnga kaulâ kapangghi ka'dinto, nambâi rahmatta Ghustè Allah, nambâi partolonganna Ghustè Allah. Toh, seandainya malam hari ini Anda mendapatkan ujian yang sangat berat, semuanya akan dilepas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantaran sèra? Syafaatèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampon jelas bân orèng sè mennep, ya' padâ rèng Bhângkalan. Onèng lambâ', ya' bâdâ, "Pak, Pak, Pak. Empèyan kanto bâdâ napa lambâ' neng-sennengnga?" Tandhâ bâdâ, bâdâ. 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 Ah, empèyan pernah ka Songennep? Orèng Songennep kènto, Gus, ternyata diteliti, bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi sè èghâbây kèjhungan. Sè neng-sennengnga rèng Taro'an. Kan pala Kanjeng Nabi sè kènto dhâbuna, "Shilu arhamakum walau bisalam." Pereratlah ikatan keluargamu walaupun kalabân ucapan salam. Lerres. Nèka bâdâ kèyaè. Bân rèng Songennep èobâ. Duwângin. Bâdâ. Dâpa'aghi. Salam karo dâri bulâ, salam dâ' rama bân èbhu, jhughân dâ' tarètan sadhâjâ. Tabuin, Cong. Tong, duwâ', tello'. Du'ain dâpa'aghi. Salam karo dâri bulâ. Salam dâ' rama bân èbhu. Jhughân dâ' tarètan sadhâjâ. Ka Sampang entar kon Pa' Tèngghi, sè ngambâ' setap di sana. Lo' ghâmpang dhâddhi rèng soghi, palambâ' ka tatangghâna. Mon terro barokah rejekkèna bân kaluwargana. Mandhâr ta' kènèng tolan ka Ulil Absor. Arè kèya ta' dhâpor. Bâ, tapè dhâbuna Kanjeng Nabi. Arè, sèrè sè bângal. Ghi buru, Pak. "Shilu arhamakum walau bisalam." Pereratlah ikatan keluargamu walaupun dengan ucapan, kèng bân rèng Songennep ghâbây kèjhungan, èro'-toro'aghi bân rèng Taro'an. Rèng Majâng noro' bunte' sajangguwân, ya. Bâ, kata napa, Kèyaè? Ngajhi itu apa adanya, yang penting ada apa-apa. Ngajhi nèka jhâ' marowet, mon bâdâ kèyaè ngajhi marowet, ghânèka bhâkal èparowet bân Ghustè Allah. Bhâkal èparowet bân Ghustè Allah. Ngajhi nèka napa bâdâna paghâmpang dâ' remma sè kèra narèma masyarakat. Ngajhi dhâng-adhâng ghâ' tako'-tako'è. Eh, mon ta' abhâjâng, mon long-bellong maso' naraka. Allah, nèser sè abhâjâng rowa nèka. Torè, manusia tidak ada yang sempurna. Betul. Manossa nèka sobung sè samporna. Napa bhâjâng? Bulâ pernah bellong bhâjâng. Kèyaè Ulil Absor, enten kontak batin ghi' buru, pernah ta' bhâjâng? Mara torè ngako, yè. Bânjâ' padâ saktèna, padâ kontak batin bulâ. Pola tarèman Kè Gung-Nanggung tardhâna. Mayu ngako la satèya, ngoddhi ta' ngako. Peddhâ' la, iyâ, kèra. Bânggi, napa sè èandellaghi mon ta' kaulâ bân ajunan sadhâjâ hadir neng majelis kalabân cinta dâ' Ghustè Kanjeng? Cinta dâ' Ghustè Kanjeng. Saya cerita satu, marèn pas palèman pangajiân, nèka pokol 10. Jam sudah menunjukkan jam 10, sopir saya baper dengan apa? Duh, raddhin sarè sè ajhuwâl. Bulâ ta' onèng kalowar neng mobil. Ya Allah, manga' Suliha. Aduh, enten carèta. Cangkolang sakonè' moghâ dhâddhi pelajaran, ghi. Bulâ sèttong bâkto dikritik oleh ulama Lumajang karena kaulâ narèma tamoy orèng jhubâ'. Saya dikritik oleh kiai-kiai Lumajang karena menerima tamu orang yang paling jelek. Sèra? Senno'. Germo. Napa germo? Sennengnganè mangan seggher, nyambut ghâbây emmo. Mon can rèng Sidoarjo ghânèka balon, sapa bayar ollè kel. Ma' pènter, Gus, rèng Taro'an. Bulâ carèta, saporana. Saporana. Nèka kèyaè, bulâ toju' bhâi. Apa bahaya kèna? Acarèta, acarèta. Sekalian ghi, nanti saya pulang. È sèttong bâkto, saya menerima tamu pelacur. Tamu itu mesti datang ke rumah, masè kè Ulil Absor, marè tanya'aghin, marè tanya'aghin bi' bulâ. Bâdâ senno' ngèbâ beddhâ' nga' nèka bhunterra, padâ nga' rèya beddhâ'. Kèng arghâna beddhâ' nèka arghâna 3 juta. È sèttong bâkto senno' nèka mènta du'a ka bulâ. Ini ada kaitannya di kitab karangannya Syekh Jalaluddin Ar-Rumi, Gus. Nèka senno' nèka mènta beddhâ', otomatis senno' nèka mènta du'a, mènta du'a napa? Laris. Pertanyaan bulâ ka rèng Taro'an bân dâ' kè Ulil Absor. Ulil Absor, siapa? Ulil Absor. Haramkah, dosakah saya mendoakan laris ka beddhâ'? Dosa. Ta' osa sampèyan sè ajâwâb kèyaè, jelas dosa. Bhender. Mon bulâ adu'aaghi laris, dosa. Tapi saya tidak mendoakan laris. Ini yang dikritik ulama Lumajang. Sampè' bâkto ka'issa' bulâ pangajiân ka napa Ranoyoso. Pokokna dâ' bârâ' kapangghi bân Habib Idrus bin Ali Al-Bahrun. Ka'dissa' bulâ èsangka adu'a laris. Bi' bulâ èjellassaghi, bulâ ta' adu'aaghi laris. Mon bulâ adu'aaghi laris, bulâ noro' dusa. Bhender. Apa yang saya doakan? Bulâ maso' lem kamar, ko'-roko'an bân kompoy, keluar dari kamar, ko'-roko'an bân budhu nèka, è adâ'na TV. Bi, tak didoakan perempuan cantik itu, Bi? Iya, nanti tak doakan. Wajahnya yang sangat menggetarkan dunia. Aduh, apa raddhin. Tapi saya punya pepatah indah buat orang Taro'an. Kalau cintamu ditolak, jangan pakai I love you. Jangan pakai "Aku tresno kowe, engko' senneng ka bâ'na." Bahasa bilân jiyâ la. Ngangghuy bhâsana kèyaè. Kalau ada sebutir debu yang melekat di ujung sepatumu, izinkanlah aku menciummu. Lah. Paham? Dinah jiyâ bahasa cinta. Sèttong bâkto. Amit, beddhâ'na bi' bulâ sanèka. Ya Allah, cangkolang, yâ. Ya Allah, padhâddhiyâghi rèng binè' raddhin neng adâ' rowa, ya Allah. Orèng sè husnul khoti. Kalèro, yâ. Arè bâdâ kèyaè kok atanya. Enjâ' mon alèm, alèman kèyaè. Sopèn mon dâlemma. Mon ghântengan, kan, ta' napa, yâ? Ya Allah, jadikanlah orang ini husnul khotimah. Sèttong singkat cerita, bulâ keluar dari kamar, akhèr bulâ mator ka senno', ngoca' ka senno', "No', senno', lon balon, sapa bayar ollè kellon?" Eh, kakè marè mon abeddhâ'ân, mon orèng taro'an abeddhâ'ân, pastè sanèka. Ngghi. Kakè ti, kakè ti, sangka mesti. Ngghi. Ayo la bâsaghi binèna pèyan sanèka. Tapi saya tanya, belum pernah rèng taro'an abeddhâ'ân napa sè conto sareng bhâdhân kaulâ. Belum pernah ada. Singkat Singkat carèta, senno' nè pèssè nèka. "Nè', kakè mon dâpa' ka dâlem kamar, mokka' kamar, totop kamar, beddhâ'ân." Beddhâ' jâ nè pas pèssè nèka. Amit, dâri sè. Srèt, tekket padâlem, tekket, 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 tekket. Dâ' beddhâ'. Enjâ', beddhâ'. Marè sè nèka beddhâ'ân. Jhâ' beddhâ' iyâ, Do'. Dâ' remma, Kèyaè. Pas sè nèka. Srèt. Adhu, senno' jâ bingong. Moso aku bi' Pa' Yai kongkon beddhâ'ân neng ngènè, ta? Soro sè nèka, bukka' kalambhina, kamalon bukka' padâ, Pa', ka bulus, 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 la, bulus, bulus, ro la. Jâ' aghâjâ'. Akhèr singkat carèta, soro beddhâ'ân sè nèka. Apa yang terjadi? Ollè samalem senno' nèka ollè rejekkè sanapa? Bâdâ tello' senno' nèka. Sè partama ollè 10 juta, sèttongnga ollè 25 juta, sèttongnga fantastis dapat 45 juta samalem. Akhèr senno' nèka nangès ollè tello arè. Palèman entar ka compo' nangès, Kèyaè. Adhu, waddhâ rè, Kèyaè. Anapa? Adhu, ta' bâbâ. Kalarisan, Kèyaè, duwâ. Kalarisan. Singkat carèta, èparèngè polè bi' bâlândhâ, pancet pas nèka. Apa yang terjadi? Dia, maaf, ada orang yang menolongnya. Mangkana mon orèng lakè' entar ka senno', aku bânnè entar nyarè senneng. È compo'na sossa nyarè senneng. Èngghi, intina napa? Senno' ca'èpon dân kaulâ ghi' buru. Palèman dâri compo', ternyata ada orang yang menolong orang ini sekarang menjadi muslimah yang soleh, yang solehah. Dhâddhi orèng bhâghus, ibâdâna mapan. Lantaran napa? Èsoro adhâris dâri bengko. Arè bârèn ghi' onè lapsor. Enten, bulâ, enten bulâ. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ hidup yang singkat ini, akhirnya kita tidak tahu menjadi apa. Betul? Akhirnya kayak apa? Kita tidak tahu. Innamal a'malu bil khawatim. Semuanya amal tergantung akhir-akhirnya. Moghâ-moghâ sakonè' keterangan dâri bhâdhân kaulâ dhâddhi manfaat dâ' ajunan sadhâjâ. Abdhi dhâlem orèng Bungkalatan, abdhi dhâlem lo' ngabing ponapa, abdhi dhâlem orèng budhu, orèng sè nya' kalèrona, abdhi dhâlem nyo'on pangapora sè sobung bâtessa ghi. Nyo'on sapora ghi, sapora'aghi ghi, sapora'aghi. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah aku menumpang mandi. Kalau toh seandainya bapak dan ibu merasa kurang, bolehlah saya diundang lagi dan dihubungi lagi. Sakonè' info, dhâggi' terakhir mon maca Fatihah, totop kalabân Fatihah. Pahusu' ghi, pahusu'. Nèka bulâ ollè sanad èlmo, mungkin ya ollè absor jhughân. Syekhona Kholil pernah dhâbu sakènto. Mon biyana jhuwâ terakhir dhâggi' dâpa' iyâ kana' budhu pamantep. Napa sè èatorraghi ka Ghustè Allah, atorraghi. Bâng-sèbâng atorraghi pon. Moghâ-moghâ malem mangkèn pon mustajab lantaran acara Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma futuhal arifin, waj'alna min al-amilin, waj'alna min ibadikasy shalihin. Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan wasi'an halalan thayyiban wa tijaratan lan tabur, syifaan min kulli da'i wa saqamin. Rabbana ahsin lana zahiran wa batinan wa ahsni dhanni bi hadratika ya Mannan wa adkhilnal jannatal abrar ya Aziz ya Ghaffar ya Arhamar Rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka min khazaini fadlik. Allahumma inna nas'aluka min khazaini fadlik. Allahumma inna nas'aluka min khazaini fadlik. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Sakalangkong, moghâ-moghâ sadhâjâna pateka hajat, ghi. Pateka hajat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.